Hayırlı aqşamlar! Er cumaertesi biz biz canlı yayında olğan vaqialar aqqında subetleşemiz. Programmamıznıñ musafiri ise Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov. Hoş keldiñiz, Refat ağa! Hayırlı aqşamlar! Seyircilerimizge ise men şunı hatırlatmaq isteyim, siz de subetimizge qoşula bilesiñiz, telefon açıp, sualleriñizni aytıñız, biz olarnı mıtlaqa seslendirerik. Ondan da ğayrı, ATR Channel ve Grajdanskaya blokada saifelerine öz sualleriñizni yaza bilesiñiz. Refat ağa, eger biz keçken aftanı talil etsek, bir çoq hoşsuz vaqialar yüz bergen. Alupka sakinini Muyedin Alvaapovnı yaqaladılar. Ondan da ğayrı, Ali Asanovnı, Mustafa Degermencini ve Ahtem Çiygoznıñ işleri martqa qadar uzatıldı. Neon Ahtem Çiygoz endi bir yıl apiste buluna. Sizge sual bermezden evel, keliñiz başta Ahtem Çiygoznı nutqını diñleyik. Я думаю, что мы с достоинством это пройдем, несмотря на все репрессии, которые чинятся сегодняшними прокурорами, сегодняшними следователями. Мы многих пережили, переживем и это. Никакого отношения к тем преступлениям надуманным, оговору, который сегодня чинится со стороны прокуратуры и следственных органов, я к этому отношения не имею. Поэтому как не иначе, как это судилище, я назвать не могу. Напугать всех крымских татар у вас не выйдет. Refat ağa, mına köz etkenimiz vaqialar aqqında ne ayta bilesiñiz ve Ukraina yüz bergen vaqialarğa öz qarşılığını köstere bilemi? Şimdi mana bu küçük bu videoda biz bir kere de onı kördik ki, Ahtem Çiygoz hapiste olsa da, kendisi bile yüksek şekilde bir siyasetçi olğanını köstere. Çünki soñki cümlesi, soñki söylegen sözleri şimdi bu videodaki soñki olğanı, dedi ki, siz meni degil, siz qırımtatar milletini qorqutmağa tırışasañız, çalışasıñız ve amma siz bunı becermeyceksiñiz, olmaycaq bu deyip, onı bıraqtı. Kerçekten de tünevin 29 yanvar Ahtem Çiygoznı hapiske bıraqtıqları bir sene oldı. Bu Rusiyeniñ mahkemesi endi başlandı. Biz neticesi ne olğanını, yazıqlar olsun, hepimiz, epimiz biliyik. Çünki Rusiyeniñ hapislerinde böyle cesaretli, adaletke küreşken insanları iç bir vaqıt olarnıñ aqlarını tanımaylar. Amma Ahtem Çiygoznı, Mustafa Degermenci, Ali Asanov ve diger arqadaşlarımıznı qorçalamaq içün bizler Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq episini yapmağa tırışıyıq. Halqara cemiyetlerniñ çoq büyük diqqatı bar buña. Moskovadan diger ülkelerdeki bu uquqçileri, advokatları biz buraya ketirmeye tırışıyıq. Ve Ukraina devleti tarafından da işte ol yapılğan bazı adımlar barlar. Tünevin Kiyevde Ukraina Dışış Bakanlığınıñ binasında altıncı qat, bu altıncı qat orada Dışış Bakanıñ, bakan ve onıñ yardımcılarınıñ odaları ve orada bütün bu dışarıdaki kelgen bu büyük elçiler, digerleri oraya keleler. Oraya biz bu bizim qırımtatar qaramanlarınıñ fotosuret galereyasını orada yerleştirdik ve böyle bir açılışı oldı. Ondan soñra mahsus bir press-konferentsiya yaptıq ve keçirdik ve o press-konferentsiya Moskvadan Skypenen Ahtem Çiygoznıñ advokatı Nikolay Polozov da qatıldı. Yaqın aftalarda da bu Avropanıñ teşkilâtlarında bazı adımlar yapacaq, men oları çoq açıqlamayım. Amma da bir önemlisi oldı ki, şimdi Qırımda mahsus bile bir ziyaretnen bulunğan Avropa Birliginiñ Genel sekreteriniñ temsilcisi Jerar Ştudman Ahtemnen körüşti ve bugün bizim bütün meclis azalarınen ve bazı cemaat cemiyetleriniñ vekillerinen böyle büyük bir toplantı Aqmescitte keçirdi ve bizim bazı eveldeki olğan bile raatsızlarımız çaresi olurmı Jerar Ştudmannıñ qırımtatarlarnen körüşmege bile çaresi olur degenimiz, Allağa şükür, bu raatsızlar endi bitti, çünki Jerar Ştudman kendisiniñ diplomasik bile vazifesini orada becerdi. Baqarıq neticeler ne olacaq. Refat ağa, bizler şimdi bir çoq areketler yapamız Qırımnı azat etmek içün. Yani mına Qırım grajdanlıq qamaçavı pek semereli keçti. Nevbetteki adımlar bu batalyon. Afta devamında bizge bir çoq sualler keleler ve semetdeşlerimizniñ batalyon meselesi pek raatsızlay. Batalyonğa nasıl kirmek mümkün ve batalyonnıñ resmiy statusı olacaqmı ve kim komandir olacaq? Şimdi men geçen topla geçen yayınımızda bunı söylemiş edim ve belki bunı bir kere de bildireceğim. Batalyon etrafında endi bile çoq devamlı ve inceliklernen bağlı kommentarlarımız olmaycaq. Çalışmalarımızı alıp barıyıq ve bu batalyon şimdi quruldığı sebebi Qırım yarımadanı ya da vetanımızı böyle silâhnen serbestleştirecek içün degil de, bu batalyonda buradaki Ukrainadaki olğan ve kendilerini Ukraina devletini ve Qırım yarımadasını qorçalamaq azır olğan insanlarımız bu batalyona kirecekler. Bu batalyonğa burada esas Ukrainadaki yetişken qırımtatarlar da yazıla bilirler. Ve daa bir düşüncemiz bar, Qırımda şimdi gençlerimizi rus ordusına mecbur alalar ve olar orada rus ordusına gitmeyip de buraya gelip bu batalyona girebilirler ve 12 ay hızmet etip kendilerinin başqa yönelişte işlerini devam eterler diye böyle düşüncemizde bir grup yetişmiş şubaylarımız ya da ofiserlerimiz bar. Şimdi bu hepsi işin içinde qurulduğundan biz bunu ilan eterik. Şimdi bu kadarlıq. Refat ağa, biz bilemiz ki, Meclis azaları, bazıları Ukrainada bulunalar. Yani Meclisniñ faaliyeti şimdiki vaqıtta nasıl, nenen oğraşasıñız? Ondan da ğayrı, Meclisniñ azaları Ukraina akimiyetine kire bilelermi? Şimdi burada da böyle söylemeyi isteyeyim ki, 33 tane meclis azasından ya da 2013 senesi Oktyabr ayının sonki günleri Qurultayımızda saylanğan 33 tane meclis azasından şimdi 8 tanesi Qırım'ın dışarında ve bunların Qırım'a girmesi, Qırım'da olması çare yok. Ve bazılarına mahkeme işleri açıldı, bazıları sürgün edildiler. Ve bu 8 tane arkadaşlarımız işte burada meclisin böyle en önemli yönelişlerinde kendilerinin işlerini alıp baralar. Birincisi bu halkara çalışmalarımız ve arkadaşlarımız sizin ATR televizyon yayınlarından ya da Facebook'ten diğer kaynaklardan bütün haberleri alıp duralar. Misal için 2 gün evvelsi Mustafa ağamız Strasburg Avropa Birligi toplantısından geldi ve orada bazı önemli görüşüvlerini biz açıkladık. Onların içinde Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışış Bakanı Çavuşoğlu'yla görüştü. Bugünleri Ukrayna Dışış Bakanı Pavlo Klimkin Ankara'da ziyaretinen ve orada işte Qırım'ı işgalcilerden boşatmaq için bile bir halkara bir grup kurması için Mustafa Ağam Çavuşoğlu'yla Strasburg'da konuştu. Şimdi Ankara'da bu devam etti. Yakın zamanlarda Davutoğlu Türkiye Başbakanı Kiev'e gelecek. Son Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı Poroşenko Ankara'ya ziyaret edecek Mart ayının başında. Bunu söylemeyi istedim ki bu bağların içinde Kırım ve Kırım Tatar mevzusu en önemli yerinde. Bu birincisi. İkincisi meclis azaları diğerleri işte bazı böyle çok önemli olan yönelişlerde, misal için maarif yönelişlerde burada çok gençlerimiz var. Onlarla uğraşan arkadaşlarımız var. Ondan sonra bilirsiniz Ukrayna'nın bütçesinde 2016 seneye 60 milyon grivna ayrılmış idi. Bunu arkadaşlar öyle anlamasınlar ki dersin ki bu meclisin faaliyetinde ya da meclisin bile aylıklarına ya diğer masraflarına yok öyle değil. Buradaki yaşayan toplumlarımız Herson bölgesindeki toplumlarımız kanun boyunca ve oradan bazı medya böyle kuruluşlarımıza bazı yardımlar etilmesine şimdi bu olğan kararlarını uydurmaya çalışıyıq. Diğer buradaki yönelişlerinden de devam eteyik. Misal için yakında Geniçesk'te, Kırım'a yakın bölgede Bütün Dünya Kırım Tatar Kongresi'nin toplantısı geçirildi. Orada meclis azaları da iştirak ettiler. Şimdi aslı bu iki kuruluşumuzun seçim edilgen organları çok Birlikte çalışalar, bir taraftan Meclis ve bir taraftan Kongre tarafından saylanğan bu İcra şurası ya da idaresi. Oradaki, Qırımdaki olğan Meclis azalarımızın, ebet, orada bütün bu yönelişlerde çalışması mümkün degil. Çünki orada pek çoq basqınlar var ve çoq türlü bile barrikadlar quruldı. Amma kene de insanlarımız, Meclis azaları köy-köylerde, şeerlerde, toplantılarda cemaatnen qonuşıp, işte, ruhlarını saqlamaq, bütün bilem temaslarda subetleşmek, bir-birlerine yardımcı olmaq. İşte, söylediğim kibi, mana bugün, misal içün, 12, 14 dane oradaki arqadaşlarımız bu Avropa Birliginden kelgen eyyetnen körüşüdi ve eminim ki, orada olar bütün olğanını kibi söylediler. Misal içün, tünevin bu Avropadan kelgen Jerar Ştudman oradaki işğalciler taraftan qurulğan akimiyetnen de körüştiler. Ve misal içün men bugün Remzi İlyasov söylegen sözlerini bu Qırım medianıñ medialarına esaslanıp men şimdi bunı añlatam, seslendirem. Orada yazılmış ki, Remzi İlyasov bu Jerar Ştudmannen körüştiği vaqıt dedi ki, işte, çoq yahşı siz Qırımğa keldiñiz, çünki siz burada şimdi köreceksiñiz, qırımtatar milleti burada o qadar parlaq şekilinde yaşay ve size başqaları söylediği episi yalan, burada iç bir türlü adaletsizlik yoq, burada iç bir türlü cinayetler qırımtatarlarına qarşı yapılmay ve böyle deyip o qadar qulaqlarını doldurmaya tırıştı. Amma aynı bugünlerde Jerar Ştudman ve onıñ onen beraber Avropa temsilcileri olduğu vaqıt burada Mokrousova soqağındaki Simferopoldaki camimize basqın yapıldı. Bu Uçkuyu ya da Leninskiy rayonındaki Kamenka köyündeki semetdeşlerimizin evlerine basqın yapılıp, qollarından bile bağlayıp polise akittiler. Aynı o künleri Canköydeki bu bala kültür merkezine basqınlıq yapıldı. İşte bularnı saqlamaya tırışalar. Elbette, 33 dane Qırımtatar Milliy Meclisinden 4-5 dane eveldeki arqadaşlarımız, olar Meclisniñ faaliyetinde yoqlar. Ve em acınıqlı o ki, eger böyle uzaqlaşıp Meclisten kendilerini duydurmasalar, o belki başqa türlü bir qıymet keser edik, amma Meclisten uzaqlaşıp, işğalcilere qoşulıp, Mecliske qarşı çalışalar. Buları episi bile işte, Zaur Smirnov, Teyfuk Gafarov, evet, Remzi İlyasov, bular da Meclis azaları ediler. Şimdi yoq, evet. Refat ağa, mına devamlı sualler keleler, men olarnı elbette ki seslendirmek isteyim. Bizge Yaroslav Yagenko yaza: какие ошибки в отношении Крыма совершала украинская власть в прошлом, какие совершает сейчас, каким вы бы хотели видеть будущее Крыма в составе Украины? О прошлых ошибках официального Киева, государства в целом Украины в отношении Крыма, крымско-татарского народа можно говорить, наверное, очень много и бесконечно. Но я не сторонник, чтобы, скажем так, вечно о них говорить. Нам главное вынести уроки с того, что осуществлялось Киевом в течение 23 лет, пока Крым не стал оккупирован, не превратился в оккупированную территорию со стороны России. Мы знаем, самая главная и ошибка, и ошибка Киева была в том, что Киев максимально пренебрегал правами и интересами крымско-татарского народа, украинского сообщества в Крыму, и Киев максимально всегда, скажем так, удовлетворял интересы и часто прихоти русского большинства, поскольку, опираясь на это большинство, очень многие политические партии рассчитывали, и они на самом деле получали голоса этих избирателей. Я хочу сказать, что самое главное, том, что мы сделаем уже в будущем Крыму, в Крыму без оккупантов, у нас будут сбалансированы интересы всех живущих в Крыму, и права также будут всех соблюдаться. Не будет ни приоритета одной группы, не будет ни доминанты. Но все то, что связано с необходимостью возрождения, это не будет считаться, скажем, нарушением чьих-то прав. Я просто хочу напомнить вашим телезрителям, как часто такие, как Цеков, Радивилов и другие, любые попытки крымских татар или украинского сообщества, скажем так, развивать свои школы или возрождать свой язык, открывать свои телеканалы, они всегда это встречали в штыки, пытаясь противодействовать этому, как нашим как бы намерением, скажем так, использовать свои права в ущерб другим. Нет, этого не будет, но и доминанты не будет. Будет то, что все будут иметь возможности обучать своих детей на родном языке, развивать свою культуру. Три государственных языка не будут декларации, как сейчас. Я думаю, что мы начнем с того, что с какого-то определенного времени, может быть, через 3-5 лет, как только Крым будет деоккупирован, будут очень жесткие условия, когда на государственную работу, на государственные должности не будут приниматься люди, которые одновременно не владеют ни крымско-татарским, или крымско-татарским не владеют, или украинским, или русским. Вот. Мы выпишем обязательно Конституцию Крыма таким образом, чтобы крымские татары были удовлетворены тем, что они реализовывают свое право на самоопределение. Это их безусловное право коренного народа полуострова. Но при этом ни русские, которые там проживают, ни украинцы, которые там проживают, они не чувствовали, ну, никаких беспокойств, а наоборот, были уверены в механизмах, которые также обеспечивают их права, как и права крымских татар. Я говорю, может быть, в какой-то мере достаточно банальные вещи, поскольку в мире есть много таких ситуаций, в которых все эти вопросы разрешены, и разрешены были достаточно мирный способ, и Крымская автономная республика, она будет на основе реализации крымско-татарским народом своего права на самоопределение в составе Украины. И этим будет обеспечена территориальная целостность Украины. Угу. Нам пишет Ольга Даглы. Скажите, действительно ли существует план по деоккупации Крыма и каковы сроки осуществления этого плана? В наше время никто к серьезным планам не, скажем, привязывает какие-то сроки, особенно к тем процессам, которые связаны с действиями России, нынешнего ее руководства. Хочу сказать о том, что как такового вот единого, четкого, выписанного плана по деоккупации, которым руководствовались бы и политики, и общественность, и государство Украина, и международное сообщество, не существует. Сейчас с привлечением широкой общественности это действительно так, и это не есть декларативно. В Совете национальной безопасности Украины есть целая группа, в том числе, которая включает представителей общественности. Я хочу некоторых особо рьяных таких наших критиков успокоить. Среди этой общественности есть не только крымские татары, но и представители Крыма других национальностей, и русские, и украинцы. Я думаю, что где-то через месяца два они дадут уже концепцию, да, национальной, концепцию стратегии по деоккупации Крыма. Но независимо от этой стратегии, конечно, многие органы Украины, государственные органы, они работают по своим направлениям, они много реализовывают. Мы знаем, что реализовывает Министерство иностранных дел. Мы знаем, что реализовывают многие общественные организации, некоторые из которых, может быть, выполняют работу не в меньшем объеме, чем часть министерств и ведомств. Я не хочу сейчас никому делать рекламу, могу кого-то пропустить, поэтому называть не буду. Но в Киеве есть минимум 3-4 организации. Конечно, к ним я отношу и Меджлис крымскотатарского народа, усилия которых по деоккупации Крыма приносят достаточно заметные результаты. Угу. Ну, продолжим вопрос деоккупации. Будет ли вопрос деоккупации Крыма все-таки рассматриваться в рамках Минских соглашений или вы рассчитываете на предложенный вариант президента Украины Женева плюс? Я могу сказать о том, что для нас, как для Меджлиса крымскотатарского народа, любые варианты, на которых будет рассматриваться ведущими государствами вопрос деоккупации Крыма, нам любые формы приемлемы. В начальном этапе, и мы Над необходимостью такой международной площадки мы говорим практически с 2014 года. И это не просто слова, это можно заходить, допустим, на мою страницу, на сайт Меджлиса и видеть наши обращения, наши призывы. 2015 года мы это перевели в русло таких практических наших переговоров, практически во всех наших международных визитах, а также встречах с представителями различных международных организаций, которые мы проводили здесь, в Киеве. Я не хотел бы о них очень детально говорить, но их суть была в том, что международное сообщество обязано приступить к обсуждению вопросов деоккупации Крыма в контексте восстановления территориальной целостности Украины. И в этой связи я лично и мои коллеги, мы предлагали сделать их частью Минского процесса. Особенно вот с того момента, когда для всех стало очевидно, что Минский процесс заходит в тупик. Заходит в тупик, потому что России удалось из этого процесса исключить обсуждение Крыма, а украинская сторона, в общем-то, остается в неведении, а как же дальше будет после того, если вдруг удастся восстановить территориальную целостность в отношении ну, вот тех участков, неконтролируемых Донецкой и Луганской областей. Международное сообщество стыдливо закрывало на это глаза, и поэтому мы стимулировали вот, собственно, такой подход. Мы в какой-то мере это проводили, может быть, даже в некоторой мере агрессивный такой был подход. И значительным таким нашим действием, которое вот преломило, скажем так, вот некоторую такую молчаливость основных игроков, и прежде всего западных, это была акция «Гражданская блокада Крыма». Мы возвратили вопрос Крыма в повестку дня международной политики, повестку дня украинской внутренней жизни. Президент озвучил формат «Женева плюс». Возможно, будет и такой формат. Мы говорили о формате вот, Минском. Сейчас мы, опять же, я не буду говорить наших основных партнеров, но после инициативы президента мы с представителями нескольких государств, которые играют существенную роль в европейской международной политике, мы сейчас обсуждаем уже параметры этой международной площадки. Угу. Daa bir sual bar. Mına siz ayttıñız qamaçav aqqında, yani qamaçav pek semereli keçti. Batalyondan ğayrı, qamaçavdan ğayrı daa nasıl adımlar olacaq? Şimdi burada çoq arkadaşlarımız ve Qırımdaki yaşayan arkadaşlarımız bizlerge böyle şikâyetler bildireler. Çünki kendileri Qırımdan esas Ukrainaya sıñırdan keçtikleri vaqıt bazı çalımsızlıqlar ve ağırlıqlar peyda oldı. Bilesiñiz, keçken senesi dekabr ayında Ukraina ükümeti tarafından qarar qabul etildi ve o qararda işte bu Qırımğa ana Ukrainadan ya da Qırım yarımadasından ana Ukrainaya keçmesi, mal taşıması, arabalar keçirmesi bazı yeni şartlar qoyulmış edi. Ve burada ne qadar sen bir qanunnıñ etrafında bu bütün olğanlarını bile diqqatqa alıp da bile çezecek olsañ, ille hayat çünki çoq bile büyük ola, çoq renkli ola ve orada çezilmeyen sualler kibi de körüne. Ve olarnı şimdi yeniden bu qabul etilgen qararğa ketirmek içün bir gruppa biz tayin ettik. Orada Eskender Bariyev, Sinaver Kadırov, diger arkadaşlarımız çalışalar. Ve bütün bu sıñırda olğan böyle ağırlıqları arkadaşlarımız bize tez bildirseler, biz de çoq memnün olur edik. Bizim haberimiz bar, nasıl orada ağırlıqlar bar. Rüşvet da orada bar. Bu Ukraina sıñırcıları tarafından ya da gümrükte çalışqan insanların tarafından bazı insanlarımızdan rüşvet almaq içün basqınlar yapalar. İşte bularnı daa çoq azlaştırmaq, bilmeyim biz bularnı yoq etmeye becerik mi becermek, amma azlaştırmaq içün şimdi bu abloka ya da blokada iştirakçileri yeni bir formatqa keçeler. 2-3 kün evelsi biz orada 3 dane böyle sağlam böyle vagonçıklar aldıq ve olarnı şimdi bu 1-2 kün içinde sıñırcılar ve gümrükke yaqın olarnen beraberlikte qoyacaq ve bizim arkadaşlarımız orada hepsi olıp bir 45 kişi olacaq. 45 kişi ise 15 dane Çonğarda, 15 dane Kalançakta, 15 dane Çaplınka blokunda. Ve olar nevbetnen, işte beşer, üçer kişileri orada gözlevciler olacaq ve bütün bizim arqadaşlarımız, kimler Qırımdan çıqtığı vaqıt esas Ukraina, ya Ukrainadan Qırıma keldikleri vaqıt, eger bir türlü raatsızları olduğını, aman oradaki arqadaşlarımıza bildirecekler. Olar orada hepisi qırımtatarlar olacaq ve bir-birimize bile işanıp, inanıp, oradaki bazı suvuqlıqları da ya da ağırlıqları yoq etmege tırışacaq. Amma diger yönelişlerini eger şimdi soracaq olsañız, Ukrainaya buradan elektrik gitmeycek, Ukrainadan buraya böyle yük arabalarınen mallar taşınmaycaq ve añladığıma köre, Qırımnı bu limanlarına ya da portlarına ya da bilmeyim başqa bile ya da gemiler ya da uçaqlar gelmesine halqara qurulışlar tarafından yeni sanktsiyalar da olabilir. Olarnı şimdi çalışıyıq, olarnıñ etrafında çalışıyıq. İnsanlarımıza yeni ağırlıqlar ketirmek içün degil, Rusiyeni Qırımdan gitmesine mecbur etmesine. Ve şimdi Rusiye içün Qırımnı baqması çoq paalılaştı. O qadar çoq paalılaştı ki, şimdi olar ne yapacaqlarını bilmeyler. Biz olarnı bile boş bıraqmaycaq orada, Rusiyeni. Refat ağa, mına Qırımdan yazalar. Şimdi bir daa açıq pek güzel sual. Сколько можно терпеть? Может быть, уже начнем подниматься? Bu aqqında ne ayta bilesiñiz? Şimdi baqıñız, men siyasetçi olaraq ve oradaki durumnı añladığım sebebinden Rusiye devletiniñ ve bugün Rusiye yolbaşçılarınıñ bütün bu içindeki olğan bile qaralıq, qara düşüncelerini köz ögüne aldığımdan men şimdi buradan size ya diger insanlarğa ayaq üstüne qalqıñız da ve oradaki bütün işkenceleri qumağa tırışıñız demege azır degilim ve söylemeycem. Birinciden qafalarımıznen çalışacaq ve bütün dünyadaki olğan diplomasi, siyaset, ekonomik bütün fırsatlarını birleştirip Rusiyeden orada Rusiyeni oradan çıqaracaq. Aynı zamanda da Ukrainanıñ ordusı daa çoq sağlam, quvetli olğanını biz de burada yardımcı olmağa tırışıyıq ve Ukrainanıñ ordusında qırımtatarları da kendi isteklerine hızmet etkenlerine biz yardımcıyız ve o sebepten bu Qırım batalyonında batalyonıñ etrafında çalışıyıq. İşte söylediğim buña ketirmege isteyim ki, eger bu Qırımnı ruslardan boşatması quru qırımtatar milletinen bağlı olsaydı da ya da quru qırımtatar milletiniñ küçünen olacaq olsaydı, biz bu sözüni çoqtan söyler edik. Ayaq üstüne qalqıñız da ya beraberlikte qulayıq. Amma quru bizim qolumızda ya elimizde, qolumızda ya da diger fırsatlarımızda degil. Amma bizim de orada issemiz oluşı kerek. Men er yayınımızda, er davet ettiğimiz vaqıt aynı fikirleri belki söylemesi çoq lâyıq degil, amma bu fikirni men er vaqıt belki de söylemege mecburum. Biz kendimizin oradaki namusımızı, kendimizin sağlamlığımızı, kendimizin birligimizi saqlayıq, duyğularımız aynı olsun ve işgalcilere qoşulıp da milletke qarşı olğan insanlardan çoq uzaqlaşayıq ve olar kendileri böyle bir büyük bir azınlıqta olğanlarını er vaqıt duysunlar. Toylardamı, dualardamı, soqaqlarda keçtikleri vaqıt, çünki o qadar aptal işler yapalar, nasıl öyle olabilir ki, 3 kün içinde, kene de söylemege isteyim, bu Lenin rayonındaki Kamenskaya köyünde vatandaşlarımıznıñ evini basqın yapıp, bu polisler FSB tarafından qollarını bağlayıp, genç arqadaşlarımızı poliske akitip bıraqtılar. Aynı zamanda Canköyde bu balaların merkezini basıp alıp, orada balalarıñıza ne oqutasıñız, ne bildiresiñiz deyip, olarda ocalarğa basqın yapalar. Aynı zamanda Ahtem Çiygoz, Ali Asanov, Mustafa Degermenci, Zeytullayev Ferat, Nuri Primov, digerlerini mahkeme yaptıqları vaqıt, adaletsiz mahkeme, Remzi İlyasov ya digerleri çetten kelip bize yardımcı olmaya tırışqan insanlara bizde er bir şey yahşı. Qırım tatarları bu qadar yahşı şekilde iç bir vaqıt yaşamaz ediler de Rusiye sağ, sağ olsun diyen insanlardan milletimiz tez-tez çekilsin. Ve baqıñız, söylediğim vaqıt bir söz ekinci sözünü de çıqara da, afu etersiñiz. Orada bazı siziñ gibi böyle işte professional bizim vatandaşlarımız çalışalar, jurnalistler. Men er aqşam kendim içün bu Millet deyen telekanalınıñ haberlerini ya diger videolarını orada, burada internette seyir etem. Bazı jurnalistler siyasetçilerden de ziyade işğalcilere yaqınlaştılar. Bundan utansınlar. Kendilerini o qadar qaralamasınlar. Vaqıt kelecek, temizleme kendilerine çoq zor olacaq. Kerçekten de. Yani siz öyle tüşünesiz ki, Qırımnıñ biz diplomatik yollarnen azat ete bilemiz? Yoq, burada qoy diplomasi degil. Hepsini birleştirecek. Diplomasi, ekonomik, siyaset. Bir taraftan bütün dünya şimdi Rusiyeni ekonomi tarafından zayıf etmege tırışa. Ekinci taraftan sağ ol, ekinci taraftan bunı söylemeye kerek, Allah bize yardımcı aslı. Bu Rusiyeniñ em işte böyle önemli para qazanan böyle nelerinden, fırsatlarından bu petrol meselesi, ya neft. Şimdi fiyatlar bilesiñiz ne qadar düştü. Olar Qırımnı işğal ettikleri vaqıt 110-115 dollar bir barilge berildi. Baril, baril degen işte böyle bir bilgili bir ölçü. Tamam, bir boçka deyik, neft boçkası. Şimdi 29'a gelmiş edi. Tek aracı köterildi 34 bugün. Ama Rusiye er bir taraftan ekonomi bu durumu çoq düşe. Bu birincisi. Ekincisi, Rusiye bütün diger devletler tarafından siyasette böyle bir blokad olundu. Ve ayrıldı böyle. Üçünciden, Rusiye kendi bu işte siyasetçilerin yapqan bu düşünmegen yapqanlarından daha çoq yeni bir ağırlıqqa tüşüyor. Misal içün Siriyada savaş başladı. Türkiye'nin aralarını o qadar bozdu ve bu da Rusiyeni daha bile bir izolasyon yapa. Rusiyeniñ şimdi bu gelecekte daha diger ağırlıqları peyda olacaq. İşte bu diplomasi, siyasiy, ekonomi bütün bu sebeplerge Ukrainada şimdi kendi bu inkişafında böyle yahşılıqlar köstermege becerse, o zaman bular hepsi birleşip Rusiyeniñ oradan gitmesine işte sebep olacaq. Refat ağa, seyircilerimizniñ bir çoq tasil meseleleri de raatsız ete. Anife Recepova bizge yaza. Какова будет судьба студентов, учащихся в вузах оккупированного Крыма? К сожалению, очень плачевная. Я и мои коллеги пытаемся во взаимодействии с Министерством образования Украины найти какие-то возможности для того, чтобы годы оккупации для молодых людей, но не были с точки зрения получения ими образования, не были бы напрочь утерянными. Речь идет не только о крымскотатарах, речь идет о детях других национальностей. Проблема в том, что ни один вуз, в котором сейчас учатся наши дети, дети других родителей, в крымских вузах, они, их дипломы они не будут признаваться ни в одном государстве, кроме как, собственно, России. Ну, может быть, еще в Венесуэле или в Армении, если кто-то хочет туда поехать. И поэтому надо исходить из того, что если есть возможность прикрепляться к украинским вузам, буквально на днях, и это тоже наша совместная работа, может быть, мы меньше всего о ней говорили, совместно многих людей здесь, в Киеве, в том числе и Меджлиса крымскотатарского народа, открывается в Киеве Таврический национальный университет. И во главе этого университета, который сейчас тянет всю вот эту черновую такую большую работу, как локомотив, профессор Казарин. Я думаю, что этот университет будет отличаться от того дооккупационного Таврического национального университета. Часть специальностей, которые и так готовятся киевскими вузами, вузами Украины, там не будут развиваться. Но все то, что касается Крыма и прежде всего крымско-татарского языка, крымско-татарской литературы, все, что касается крымоведения, исторического факультета, что касается туризма, сферы услуг в крымских условиях, это все там будет восстановлено. И буквально вчера я видел объявление, в котором не просто приглашаются на стационарное обучение молодые люди из Крыма, но в том числе и на заочное обучение. Будут различные формы предлагаться. Я бы просил бы студентам, которые сегодня обучаются в крымских вузах, подумать о том, чтобы на выходе у них был диплом любого другого университета, но только не российского в Крыму. Этот университет в условиях оккупации, его диплом никем признаваться не будет. Refat ağa, rejissörlarımız ayta ki, subetimiz soñuna keleyata. Seyircilerimizge ne aytar ediñiz? Ya bütün suallerge cevaplar bermeye tırıştıq. O zaman kelecek aftada da suallerlerini azırlasınlar. Çünki men körem, çoq sualler biz subetleştiğimiz vaqıt kele. Bu yeni sualler siz oquduğıñızdan duyam men. Birlikte, beraberlikte ve bir-birimizden uzaqlaşmayıp işlerimizi devam eteyik. Qırımda yapılacaq işler pek çoq. Birisine demeyik ki, yarın varıp da açıqtan açıq işğalcilere qarşı duruñız, amma işğalcilerin ayaq diplerine düşmeñiz, kendileriñizi saqlañız, bir-birleriñize destek veriñiz, bir-birleriñizi daa çoq quvetleştiriñiz ve bizlernen beraber Qırımnıñ keleceğine çalışayıq. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Bizge kelgeniñiz içün biz sizge can yürekten teşekkürler bildiremiz. Bizler ise, sayğılı seyircilerimiz, şunı unutmayıq ki, qorqumız tek duşmanımızğa ğıda olur, küçlü ve iradeli olğanımıznı köstereyik. Aqiqat er yerge yeter, er işte yeñer. Eliklerde körüşeyik.